Vabandust, sealt poolt ei saa sisse. Sealt maja kõrvalt. See, mida te siin näete, on Tallinna kesklinna üks suurimaid arhitektuurilisi fenomene. Võib lausa kasutada ingliskeelset sõna clusterfuck või eesti keeles segadus, korralagedus. Mulle meeldivad ka sõnad putsis klaster, kobarsittumine, sassis olukord, sodijama, sodiuputus, arhitektuuriline katastroof. Ma loodan, et vähemalt üks neist sõnadest läheb kunagi kasutusse. Ümber selle kiriku kõrguvad suured koledad majad. Ja üks koledamaid asub minu selja taga. Cat House. Taeval helisid autod ja inimesed käisid tööl ja poodides ja tülitsesid ja leppisid jälle ära ja õhtuti vaatasid televiisorit, mida nad ei osanud kinost eristada, sest isegi kõik autentsed reportaažid tähtsatest päevasündmustest ja suurtest sõdadest olid täpselt samuti lavastatud nagu tähtsaid sündmusi ja suuri sõdu kujutavad mängufilmid. Nad said kõigest, mis maailmas toimus veel samal õhtul teada, aga nad ei osanud ega tahtnud selle teadmisega midagi peale hakata. Neil oli teada, mis juhtus naabri juures ja neil oli teada, mis juhtus mida Paskaril ja mõlemal pool muutus lootusetult palju. Neil oli kombeks hommikuti üles tõusta ja õhtuti magama heita ja mitte keegi poleks saanud aru, miks nad oleksid pidanud vastupidi tegema ja ka mina poleks sellest aru saanud. Nad magasid 3 ööpäevast ja ka mina magasin, sest teisiti poleks minagi suutnud. Neil olid linnas omad kindlad marsruudid ja tuttavad ja telefoninumbrid nagu minulgi. Kõigil olid oma mälestused nagu minulgi ja kõik mõrvasid ja huligaanitsesid niisama vähe kui mina. See oli minu linn ja ma ei sallinud teda, aga mul polnud valida ühtki teist linna. Ja kõik olid selle linna ja oma eluga rahul nagu mina, aga kõikidel nagu minulgi tuli mõnikord pähe võtteid ja pilte muutustest ja paremast elust ja uutest taotlustest ja teisest tööst, uuest armastusest ja meeldivast kliimast ja viirastustest ja lennust teistele taevakehadele ja surmast ja jumalast ja valgusest ja sõjast ja rahust. Alles nüüd olen ma aru saanud, kui rumal ma olen. Mari Kullake, ma tõin meile teatripiletid. Vau! Suurepärane, ma hakkan kohe ennast sättima. Vau! Väga hea. Etendus algab juba üle homme kell 7. See siin on üks megaseksistlik ristsõna. Kui seda pilti siin vaadata, siis see ei ole üldse loogiline selle ristsõna kontekstis. Esiteks, see naine ütleb, et ta hakkab ennast kohe sättima, kuigi tal on juba kontsakingad jalas ja seelik seljas ja pidulik särk seljas. Ja minu meelest täiesti valmis teatrisse minekuks. Ja teiseks see mees minu meelest ei ole üldsegi selle naise abikaasa või kaaslane. Ilmselgelt see mees tuleb sellele naisele esimest korda külla ja see naine näitab käega, et astu edasi või see on minu kodu, mitte et
suurepärane, ma lähen ennast kohe sättima. Mari kullake, ma tõin meile teatripiletid. Väga lahe, ma lähen ennast kohe sättima. Juba seelik seljas, kontsakingad jalas, pidulik särk seljas. Väga lahe, väga lahe, väga lahe, väga lahe, ma lähen ennast kohe sättima. Väga lahe, ma lähen ennast kohe sättima. Väga lahe. Vahepeal on palju juhtunud. Mitte midagi erilist ega tähelepanuväärset. We have done many things. We ride a bus together. We have meaningful conversations about how yearbook club went and drama. Aga aastaajad on vahetunud. On läinud külmemaks. Siis jälle soojemaks. Hi. Siis jälle külmemaks. Ja siis korraks jälle soojemaks. Siis jälle uuesti korraks külmemaks. Does that mean we can make out? Ja siis, kui ma õigesti mäletan, siis läks jälle soojemaks. Ja siis läks jälle külmemaks. Ja üks päev läks jälle soojemaks. See oli see päev, kui ma lilli istutasin. Aga siis läks jälle külmemaks. Ja siis oli külm mitu päeva. Ja siis läks jälle soojemaks. See juhtus üleeile. So alone. You're not alone. You're just having this idiotic dream. See, mida te siin praegu näete, on üks perfektne õnnetus. See muna ise on ka üsna perfektne.
olen viimasel ajal tundnud ennast väga üksikuna. Et ma olen tahtnud kellegagi oma mõtteid jagada ja ma ootan, et ja Okei. Oota, millal? Jaa, muidugi ma saan tulla. Jaa. Davai. Okei, no näeme siis. Tšau!
meie teed lähevad nüüd siin lahku. Ma vist leidsin enda jaoks midagi. Ma pean minema nüüd seda avastama.